Ani lognin na shinzu bi kap lamlu lejung chu gi kole hago chu. Shinzu tang. Shinzu bi kap nabu gi thugar namgup choya. Tambara shingdi dumrai zoke. Dia shingni gi bana sato meter ni da shingi gerim chu gi bana meter jigi sato jago pi. Nabu la jam tablu rinto jeni delu tab dira lalin tab na zishuni. Pushing tu tang. Hazi shingde pushing da moshin gi meto nichara chika yeb i. Iru digi chigi chilu jur metup to yeble digi doma meta do yeb i. Debiole hazi shingde ri mado shenda chikar la siri tsubachin doma tani lu pento jung. Debiole hazi shingi jangha gi shule pushing re zuna. Dongi tim da jatse dongi tinse centimeter sumchu da jatse centimeter ngapchu gop i. Shingi rato tento to vede tablo dongi tim da jatse bom gop i. Shin di zu cawi shulu. Tambara shin zu cawi shilera chulu gop i. Dewe chulu gomi dea shin bom ni denlu gekho chewe chutop nilu pento jundo yeb i. Niba rangshingi mempe meli lugo. Meli dige yuma geni le kado yeb mache sai piche ya lijung zodo yeb ta shin lu kobi chuzo nilo ya pento yeb i. Yuma jabne shin di ke debi kap shin di gi tona yuma mebe jagob geche. Duida disu yuma jabachin shin su lijung be geni go kap yeb i. Nabugi tatonga chigi lognin na shudo zumbe zewachin doma tsuya ja chobi tani lu keben yeb. Kasel be kengob yobachin kari hazil ledi ki jakep tsu da chika dewa zena. Kari hazil ledi ki jakep tsu hazi ki kecho imle. Gekhab tayi mebar tirik ki japchur pini dinlu genku tsu kedi yeb. Dimaze kari hazil ledi ki chishil goyang am chi ni sumni na dewa zena.